ການໃຊ້ຈຳກັດຢູ່ເນາະ. ອັນນັ້ນ ແຜນທ່ອງຫົວວຽງເດີ ພີ່ນ້ອງເດີ ລະໃຊ້ເດີ ເຈົ້າເຕີມືກອງເຈ ລະແຖວດາວດີເດີ. 女士们、先生们，列车即将到达终点站万象，请您准备好行李，避免拿错或遗忘。为了方便您的通行，请配合将小桌板恢复原位。列车到站请顺序下车，下车时注意列车与站台之间的间隙，注意脚下安全。感谢您的理解与支持。欢迎您再次选乘中国铁路昆明局集团有限公司驰骋的复兴号动车组列车旅行，期待与您再次相逢。 ສະບາຍດີ ທ່ານທີ່ນັ່ງສາຍ ສາຍໃກ້ຈະຮອດສະຖານີແລ້ວ ເພື່ອຫຼີກລ່ຽງການຖືເອົາເຄື່ອງໄວ້ໃນ ກະລຸນາກວດກາທີ່ທາງໃຫ້ຮຽບຮ້ອຍ ເພື່ອສະດວກຂອງທ່ານໃຫ້ ພັບເກັບໂຕະຈາກທີ່ນັ່ງຂອງທ່ານ ແລະ ອອກຈາກຕາມລຳດັບ ເວລາລົງຈາກລົດໄຟ Ladies and gentlemen, this train is arriving at the terminal station, Vientiane. Please take all your belongings with you when you get off the train. Please put your seat back and tray table to the upright position. We would like to take the opportunity to express our sincere gratitude for your cooperation during the journey. Thank you for taking CR China Railway Kunming Group Company Limited. We're looking forward to serving you next time. Tom na, cai ces peb mus lauj na. ສະຖານີລົດໄຟວຽງແລ້ວນະ ຕາຊິນະ. ສະຖານີລົດໄຟວຽງຈັນເນາະເດີ. ຈັງຫວັດຕາກນະ. Koj pem no ces yog to taub hau, koj pem no to taub hau na. Ib pliag ces los li no ces toj no yog los Luam Npas los na, cov caj tw na toj no na. Coob kawg li na, neeg coob tas, ntev kawg nkaus, ntev paub tom no li na. Kawg na, poob plaws nram Vias no mas lom zem mus no xwb na, tib neeg caij tsheb ces coob coob xwb na. Tsheb cia hlau na, no yog tsheb cia hlau na, tsheb cia hlau ces coob coob xwb os. Thaij rau nej sawv daws saib na, ib tsoom phooj ywg na. Cov tsis tau caij los kuj tuaj caij, cov twb caij caij lawm los thov txim na, txhob xav li cas na. Cov twb caij caij los thov txim na, cov tsis tau caij los ho khwv nyiaj tuaj xyuas Vias thiab ho tuaj caij thiab na. Coob no na, tiag, neeg coob tiag, ces coob li coob xwb. Tas. Tiag. Tiag na, Suav los Suav, Hmoob los Hmoob, Nplog los Nplog, Yiv Pun los Yiv Pun, Thaib los Thaib, coob tas tas. มีแล้ว ເຂົາມາຮັບເອົາແລ້ວ. ເຂົາມາຮັບເອົາ. ເຈົ້າ. ເດີ ຕາເດີ ສະຖານີລົດໄຟເດີ ແຫ່ງນະຄອນວຽງຈັນ. 走出来，它这里有两个中国字啊，万象这里啊，你在哪里？ ຕອນນີ້ເພິ່ນຈະເກັບໝົດນະ. ໃສ່ກັນເດີ ໃສ່ຈ້ອງເຄິ່ງເຂົານະ ຍັງເອົາວຽງມາ ແຕ່ຊັ້ນຈະໄປລົງນະ ສະຖານີລົດໄຟນະ. ນັ່ງຕາຕໍ່ ຈະເຊີເດີນະ ຈະເຊີໂຕຕອນນັ້ນ ຈະຍັງຕອນນັ້ນ ສອງໂຕເຮີ ສອງປູປໍເລີຍເຮີ. ຈະໂຕຍັງດັບນ້ອງນະ ໃຊ້ດັບນ້ອງຕອນນະ ຈົງເຄິ່ງເຂົານະ. ຈະແກ້ຕົວຈະຕ້ອງນະ ຕົວເອີ ຕົວນັ້ນນະ ຕົວ ຕົວລະຫ້ອງບານຕົວເດີ ຕົວວຽງເດີ. ຕົວວຽງແລ້ວ ໂອ້ຍ ຊິມາເຈ ເຖິງໄດ້ໃຊ້ລົດໄຟເດີ. ຈະຕ້ອງສັງເກດມາປາກຂະໜາດຕອນນະ ຂະໜາດເຈ ຂະໜາດເຈກັນແລ້ວຕົວຕໍ່ກູເທື່ອ. ຖ່າຍໃນຕົວນີ້ ສະບາຍໃຊ້ຂຶ້ນເດີ.